Kamu sedang batuk atau bersin. Tahukah kamu saat kamu batuk ataupun bersin, terjadi pelepasan virus dan bakteri yang berasal dari pernafasan, baik melalui udara maupun cairan dari dalam tubuh kamu yang dapat menular pada orang lain. Tapi, kamu dapat mencegahnya dengan melakukan etika batuk dan bersin yang benar berikut ini. Saat kamu batuk ataupun bersin, jangan lupa untuk selalu menggunakan tisu ataupun sapu tangan untuk menutup hidung dan mulut kamu. Buanglah tisu setelah digunakan ke dalam tempat sampah. Jika tidak ada tisu ataupun sapu tangan, kamu bisa memakai lengan bagian dalam kamu seperti ini. Kamu juga bisa menggunakan masker saat kamu dalam keadaan batuk ataupun bersin. Segeralah untuk cuci tangan kamu di air yang mengalir menggunakan sabun, atau kamu juga bisa menggunakan cairan antiseptik berbasis alkohol. Jangan membuang ludah ataupun dahak di sembarang tempat. Dengan menjalankan etika batuk dan bersin ini, maka kamu ikut membantu mengendalikan infeksi di sekitar kita. Supaya teman-teman kecil kita lebih mudah mengingat etika batuk dan bersin yang benar, Miss Ica sudah buatkan lagunya nih. Kita dengerin yuk lagunya. Ada etika batuk dan bersin yang benar. Tutup mulut dan hidung menggunakan tisu. Bila tak ada tisu, gunakan lap tangan atau tutup dengan lengan bajumu. Buang tisu ke tempat sampah dan cuci tanganmu. Bila batuk berlanjut, pakailah masker. Ada etika batuk dan bersin yang benar. Tutup mulut dan hidung menggunakan tisu. Bila tak ada tisu, gunakan lap tangan atau tutup dengan lengan bajumu. Buang tisu ke tempat sampah dan cuci tanganmu. Bila batuk berlanjut, pakailah maskermu. Gimana teman-teman? Gampang kan lagunya? Ayo mulai ajarkan anak-anak untuk mengenal etika batuk dan bersin yang benar, supaya ketika nanti pembelajaran tatap muka sudah dimulai, anak-anak bisa menjaga diri dan lingkungannya. Terima kasih sudah menyaksikan video ini. Wassalamualaikum.